Azul, azul, ansuf yes-wen ɣer tewriqt-agi beddemma, dakini aql-aɣ di tlemmast n temdint n Tizi Wezzu, i d-tettwalim akka ttṣawer timezwura n tṣebḥit-akini, n wass-akini n lǧemɛa, 23 furar 2024. Ass amerbuḥ, anda tebɣum tilim. Akka tettwalim talemmast n temdint, tettbin tegnawt teṣfa dakini akka tura i Tizi Wezzu. Meɛna yezmer lḥal ad d-iwet ugeffur, axaṭer lǧiha n lɣerb yettbin-d tteddun-d isigna d iberkanen. Donc yezmer lḥal ad d-iwet ugeffur tameddit-akini, deg yiḍ-akini i d-iteddun, bien sûr. Voilà, kan a wen-d-iniɣ, a wen-iniɣ ass amerbuḥ. Ur ttut ara yella le cirque du, alamma d ass n 9 meɣres.